Immer gradaus. Oh Gott. Ich glaab, da wird e bissje was geboten. Da is der Turm schun. Hat der den Koffer schun? Kann des sei? Den da riech ich auf die Entfernung. Hallihallo. Jemand da? Hey, Kumpel, wie schaut's denn aus da? Gemessert. Und zugengehört. Lebt der noch? Alter. Mitten in die Schnauze geschossen. Das hat er net vertragen. Aber der da drüben, liegt der? Der Braten stinkt. Wo is er? Kein Toter? Dann lebt er noch. Alter Mann, ich sag mal dumm. Geschwind. Tut die Suppe. So, wer ballert da? Wer ballert hier? So ganz munter. Also, wo vorn is mein Ziel? Bumm, ich glaab, es geht ans Eingemachte. Gspeit hab ich, ab ins Gefecht. Ich glaab, der Yoshi braucht e bissel Unterstützung. Ich geh noch um. Hallo Freunde, der Sniper is da. Der schütt in die Haxen. Jawohl. Und der leckt die Haxen. Nur her damit. Bin em Fußfetischist. So, das war das Rotkäppchen. Was hat blauer Rauch? Haben sie neie Bobs gewählt, oder wie? Der Papst ist gewählt. Bei blauem Rauch. Also, kannt awwer bedeuten, dass der Josef rumliegt. Eine Heilung. Wenn er stirbt, dann is er fort. Josef. Geh weg da. Ich kenn mich aus. Ich bin Hobbydoktor. Hat geklappt. Was soll das heißen? Klappt bei mir immer. Pass auf, unsere Beziehung haben wir verbessert. Ich danke Ihnen für die Hilfe. Wenn wir uns wiedersehen, trinken wir einen. Gehen Sie, ich komme klar. Die Mission abgeschlossen, jawohl. Aber, warte mal. Da hinten beim Turm. Da gibt's bestimmt einen Stor, oder? Sternchen, ich komme. War das weit? Hey, Bruder. Scheiße. So, das Gute is, die sind nachgespawnt. Und noch besser is, ich hab gespeichert gehabt. Pass auf, der Baum is fort, oder wie? Sehr gut. Dann fahren wir. Aber die Herrschaften, wenn ich da rumfahr, das sieht ja jeder Depp. Ja und? Wo sind sie jetzt? Hey, da springen sie rum. Wo die Patrouille? Der feige Bengel. Der macht Feuer. Bruder, was sagt nützert? Also der Schütze is fort. Er fahrt da mitten rein, schön. Na gut. Der hat keine Lust mehr gehabt. Möchtest du lästig werden? Moment, der fahrt mich zusammen. Aber hallo. Wie der aussteigt. Ausgerutscht. Da vorne, nur lustig, hinter da hinten. Wie ich die Krise krieg. Ein Steinchen. Da drum. Pass auf, ein Drink. Gibt da net Missionen, kann des sei? Wart mal. Wer stört denn? Wir haben die Gelegenheit zuzuschlagen. Gehen Sie zu der auf Ihrer Karte markierten Position und eliminieren Sie die Zielperson. Bei Erfolg wird die übliche Bezahlung in Rohdiamanten auf Ihr Konto transferiert. Aha. Ein Attentat. Dort drum, beim Fischerdorf. Oh Gott. Wie der wie schot. Wo bin ich jetzt? Wo bin ich eigentlich? Da mittendrin irgendwo. Oder sollen wir mal zurück nach Pala und Pause machen? Bei der Polizeistation. Oder wart mal, Safe House. Da können wir auch Pause machen. Wer net da vorne. Trottel. Fort davon. Dieser Penner. Pass auf, ein Diamant. Also ich mag behaupten, das ist ein Safe House. Eventuell. Nur Diamant? Hier liegt da rum. Warum Afrika? Ach so, ein Bandel. Überall auf der Welt werden Waffen gebraucht. Warum hier? Warum in meiner Heimat? Jeder Ort ist für irgendjemanden Heimat, Kumpel. Aber es gibt trotzdem Kriege. Ich fange keinen Krieg an, auch diesen nicht. Aber Ihre afrikanischen Brüder wollen sich ja unbedingt gegenseitig tot sehen. Ich soll woanders hingehen? Dort hat auch einer seine Heimat. Aber der ist Ihnen egal. Und wäre es Ihre Heimat? Meine ist der Krieg. Bumm, a Kugel hab ich noch. Wer mag en? Freiwillige vor. Aber der Komplex da, der was Größeres, oder wie? Diamanten haben wir keine. So, jetzt aus mal über die Brücke, oder? Hätt ich gesagt. Meine Gsünder. Wenn ich sag, PAL oder Safehouse, dann gibt eine Pause. Aha. Stein, ich hör di schon. Da is er. Nur her damit. So, ich befind mich jetzt ganz drum, oder wie? Pada, rechts herum. Wer drumet? Wenn noch net drumet, dann passiert was. Halt, ich geh lieber. Bräucht dringend Munition, gell? Für die Sniper. Ja, das is ja wieder so grün. Mittendrin hat. Will ich grad e bissel aufpassen. Net, dass mir einer zusammenfahrt von hinten. Genau, die kennen die gar net. Cattle Sing. Pala. Im Schlachterhaus. Wie schaut denn aus? Singt hier wer? Ein kleiner Sprintiling. Wer ballert da? Also zur Abwechslung war der Vater nicht schlecht. Schlachterhaus, oh Gott. Wobei, die war verlassen, oder? Ich glaub, ihm geht's lieber. Aus Sicherheitsgründen. Wenn möglich. Aha. Doch nicht so unbewohnt. Aber ich fang mal keinen Streit da. Demwegen bin ich grad auf der Durchreise. Pala, ich komme. Geht noch weit. Was sagt dann Fahrzeug? Fohrt da noch rum? Oder täusch ich mich? Den Fata Morgana. Mann, ich kumm von der Sonn. Bei der Pala, links herum. Bei der heißen Mittagssonne. Die brennt ja genau aufs Hirn. So, ich renn wie en Depp durch die Pampa, gell? Dort ja. Meine Rettung. Die is weg. Vorbei, die 5 Meter. Ja, besser, Mann. Wir machen Pause. Und zwar wieder mal da hinten drin, oder? Hätt ich gesagt. Alles gut. Margarita. El Gato in Bogotá. Tina aus dem Rail in Toronto, mein absoluter Favorit. Haben wir da Missionen? Wie schaut's denn aus? Hey, Mann. Die Shows kenn ich. So eine garantiert. Scheiß Busch. Heute Morgen war ein Schlafsack voller Ameisen. Wobei, wir haben noch eine. Scheißviecher haben mir in den Arsch gebissen. Arsch? Genau zwischen meine Eier und meinen Arsch. Oh Gott, bitte. Da müssen wir dann wieder zum Fischerdorf. Den Typen ausradieren. Viel Spaß. Aber bevor wir den ausradieren, legen wir eine Pause ein. Eine wohlgepflegte. Okay, Leute, ich würd sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.